A bach o bwdins 'da ti nawr, yndyfe? Be ti'n mynd i wneud i ni? Wel, rwan dwi'n mynd i wneud pwdin bara, bara brith a menyn. Hyfryd. So, rhywbeth eitha traddodiadol, ond hefo twist bach. Ie, yeah, hyfryd. Felly, cam cynta, dwi eisiau rhoi llefrith a hufen i mewn i'r badell yma. Felly pwdin digon iachus i bob un, ife? Waw. Na. Mae'n ddydd Gwener, bobl. Dim mae'n ddydd Gwener. O'n i'n mynd i weud, bara brith, oes te yn y bara brith 'ma? Beth yw'r gwahaniaeth rhwng y gogledd a'r de yn ar y bara brith? Wyt ti'n neud e'n Dwi'm yn gwbo. draddodiadol? Fi'n dechrau gweud. Fi 'di bwyta un peth. Ie. Ti'n rhoi te? Dwi'n iawn i weud, oes e? Rhai pobl yn rhoi te yn bara brith? Dwi'n edrych ar yn arbenigedd cogydd fi fan hyn. Ie? Falle bod fi'n neud e lan, ond cysylltwch os chi'n gwybod yn wahanol. Oes te yn dy fara brith di? Na oes. Sa i actually wedi neud bara brith erioed. Na. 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 Wel, wel, na fe de, Mari. Ocê. Falle bod fi yn meddwl am gacen hollol wahanol. Gewn ni weld. Ta waeth, mlaen â ni. Tra bo hwnna'n cynhesu, dwi yn mynd i baratoi fatha'r disgled nawn ni coginio'r bara brith yn i fewn. So dwi'n mynd i roi dipyn bach o menyn ar yr ochre. Unrhyw fenyn wedyn? Unrhyw fenyn o gwbl. A faint yw oedran y bara brith 'ma? Ydyw e'n rhywbeth sydd eitha bod yn, ddim yn rhy ffres os ti eisiau rhoi e yn y pwdin neu mae'n... Mae'n gallu bod yn ffres. Yndi, mae hwnna'n iawn. Oherwydd bod o'n mynd i sugno fewn fatha'r yr hufen a'r a'r wya a petha, mae'n iawn. Grêt. Mae'n fine. Wedyn, ar ôl rhoi dipyn bach o menyn, da ni'n mynd i roid y siwgr brown 'ma. A jyst creu rhyw fath o fatha lining os fel petai. Jyst cael gwared o be bynnag da ni'm angen. Gwych. So pam ti'n neud 'na nawr te? Jyst i ga'l bach o grunch neu ydy fe'n helpu gyda'r... Neith o fath o carameleiddio pan ma'n mynd i mewn i'r yn y popty. Ie. So fydd o blas neisiach. Reit. Cyfoethog. A nawn ni dorri'r bara brith 'ma. Jyst i mewn i darnau rhyw centimetr. Sa'n meddwl bod fi byth 'di cael pwdin bara menyn, bara brith. Na, na fi. Ni'n gyfarwydd ar bara menyn, pwdin bara menyn, y'n ni? Ydyn. So, fel yn draddodiadol. A o, bach o fenyn. Newn ni roi menyn ar y bara brith. Ie. A digon o fenyn, ife? Odi hwnna'n helpu i wneud e'n fwy cyfoethog neu rhywbeth, neu jyst... Yndi, yndi. Ie. So, dipyn bach o fenyn. Ydy hwn yn un o'r hoff bethau, ti wedi dewis y prydiau heddi nawr, dy showstoppers fel petai. Dyma beth yw dy hoff neu pethau oedd yn addas ar gyfer teledu, ie? Wel, mae rhywbeth, wel, ie, addas ar gyfer teledu, a rhywbeth arall sydd yn hawdd i wneud adre. Gwy, ie, na beth ni'n licio. Helpu chi gytre, yndyfe, na beth yw'r ni fan hyn. So, mae gennym ni'r bara, yr menyn ar y bara brith 'ma rŵan. Gwych. So, eto, os ddim rhaid bod yn rhy ffansi, so da ni'n mynd i rhoi y llefrith drosto fo, beth bynnag. A blas bach hydrefol gaeafol, 'yn ni 'di mynd mewn i'r tymor yna fel wyt ti'n sôn yndyfe, a ma' jyst isie rhywbeth i gwtsio lan gyda yn y nos yndoes e, ma' hwn yn pwdin perffeth byddwn i'n gweud. So ma' hwnna'n barod fel yna. Y cam nesa fydd cael yr melyn wy. So hwn sy'n mynd i twychu'r y llefrith. Rhoi, mae pob cogydd dda yn rhoi mewn, wel, mewn bowl bach. So dwi wedi gwneud hwn mor Ti'n neud e mor ddidrafferth 'fyd, jyst A fedrwn ni. Bydde hwnna'n cymryd rhyw 3 munud i fi nawr, jyst i wneud un wy. A fi, a bydde'r... Ond ma' rhywbeth chi'n gallu gyda botel, oes e, botel ddŵr, chi'n sugno fel lan a neu rhywbeth. O, dwi jyst i arfer efo'n gwaith. So os dwi'n neud rhywbeth fel hyn yn gwaith, mae o rhywbeth fatha 24 wy. Right. Wrth gwrs, pam ti'n eisiau bwydo lot o bobl. Grêt. So hwnna fan'na. Da ni'n mynd i roid y vanilla i fewn. Gwych. Y llefrith dros yr wyau wrth gymysgu. Ti'n neud hwnna wrth gymysgu fel bod e ddim yn, beth yw'r gair, curdlo efe neu rhywbeth? Ie, ie. Y siwgr i fewn. O siwgr arferol neu custard? Custard, hwnna. Cofiwch os ych chi moyn ar y seid, cofiwch cysylltu â ni prynawnda@tinopolis.com. Ie. Fi'n hala hwnna i chi. Cysylltu. A mae hwnna bron iawn yn barod i fynd i'r popty yn barod. Gwych. So mae gennym ni dipyn bach mwy o raisins 'ma. Geith rheina fynd dros y top. A rŵan, fatha'r cwstard. Mae'n mor syml, ynddo fe? A faint mor hir yn y ffwrn wedyn, Dan? Wel, rhyw 30 munud. 30 munud, a gwres? Rhyw 150. O, ddim yn rhy dwym te? Na, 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 na. Nwy? O, rhaid ti a brawf nawr. O, dwi'm yn gwybod. Pedwar? Wedwn ni bedwar. Ie? Rhywbeth fel 'na? Iawn, ffindo mewn mas â fe te. Dipyn bach mwy o'r sugar brown ar y top. Bach o grunch. A geith o fynd i syth i fewn i'r popty rŵan. Wych. O. Ni wele wedi benni. O, ydi, mae'n. Mae mewn fyna. So, union fel o blaen, mae genna i un yn barod i chi. O, ti'n dda. Yn barod i weini i chi. Gwych. A gael pobl fan hyn yn awyddus tu ôl y camera nawr yn i Ie, fwyta, ydi, ydi. So, llwy dwi angen.